wungal-agi, Tiɣilt Umadaɣ, ad d-nemmektiḍ aḍebsi i d-yeffɣen deg useggas n 2005, Tinsufin. Acu d-yenna? Yenna-k. Deg-s taɣect, yeqqar-as ad d-aɣen s uzwel-agi. Akka, Tiɣilt n Umadaɣ. Anda i s-yeqqar, ala Tiɣilt Umadaɣ i yeẓran i d-yuɣen. Deg uxxam ḥesben-iyi fuḥeɣ, di berra medden ttasmen. Anef imi ur fhimeɣ, fehmeɣ ayen ur yefhim yiwen. Deg wungal-agi, aseqsi-inu d acu-t? Ma d tiririt i useqsi amuffir, ungal-agi tesɛiḍ akkagi, neɣ d ayen d afsar, neɣ d asegzi n wayen akka teẓra Tiɣilt Umadaɣ, nekkni ur neẓra ara, aql-ik dagi tfeḍḥeḍ-tt-id. Uqbel ad k-d-rreɣ, sɛiɣ yiwen umeddakel. Anda akken i s-nniɣ deg uxxam ḥesben fuḥeɣ, di berra medden ttasmen. Yenna-k mačči akken ara s-teqqareḍ. Nniɣ-as amek? Yenna-k ilaq ad d-teqqareḍ di berra ḥesben fuḥeɣ, deg uxxam medden ttasmen. Yenna-k tura medden deg uxxam ay llan. Tidet. Voilà, donc, izwel-agi xtareɣ, yusa-d ar taggara, armi t-fukkeɣ s tira. Axaṭer di tazwara bɣiɣ ad as-rreɣ amzukrar. Amzukrar, ad tafeḍ mačči aṭas i yeẓran amzukrar, d amseḍfar. Ma ad temseḍfart, amek ara m-d-iniɣ, temsal. Voilà. Donc, ttemzukrarent kan akken i ta deffir ta. Imi ayen d-ḥkiɣ dagi, meḥsub si tallit ar tayeḍ, tettawi imdanen, teddun di tallit-nni. Donc, bɣiɣ ad s-rreɣ amzukrar. Ar taggara, tewwet-d Tiɣilt Umadaɣ-agi deg wallaɣ-iw, dɣa ufiɣ-tt tecbeḥ. Ufiɣ-tt yecbeḥ uzwel-agi mliḥ. Teɣreḍ Tiɣilt Umadaɣ, tesɛiḍ, ad tebɣuḍ ad teẓreḍ d acu yellan, de quoi il s'agit, de quoi ça parle. Voilà, mais le titre-agi i xedmeɣ i wungal-agi n'a rien à voir akked tezlit-nni. Tizlit-nni, yeɛni, tesɛa tamacahut-is, mais mačči n wass-a. Voilà. Mais Tiɣilt Umadaɣ, ad d-rnuɣ cwiṭ i wakken ad wen-d-sfehmeɣ. Tiɣilt Umadaɣ d taddart anda ḍran, meḥsub tugniwin-agi akk anda ddren iwudam neɣ les personnages. Tiɣilt Umadaɣ d yiwen umḍiq, d yiwen umkan di taddart-nneɣ. Din i netturar, din i nesɛa annar, lestad, din i ncennu, din i nettqeṣṣir irkelli. Voilà. Donc neqqar-as Tiɣilt Umadaɣ. Tiɣilt Umadaɣ, nekkni ɣer-neɣ d imidek i yellan aṭas, neɣ tidekt. D'ailleurs, naqal bɣiɣ le titre-agi ad t-id-rreɣ s trumit. Donc, amadaɣ, c'est le maquis. Voilà. C'est le maquis, mi nekkni ɣer-neɣ Tiɣilt Umadaɣ, d imidek i yellan deg-s. Voilà. Donc, naqal ad s-rreɣ le col du maquis, neɣ, umbeɛd, yiwet akkenni, ssneɣ-tt, tenna-k err-as la colline aux lentisques. Tiɣilt Umadaɣ. Mi amadaɣ, nekk ɣur-i, mačči d imidek. Voilà, donc, xaṭer nettat teẓra belli Tiɣilt Umadaɣ d imidek i yellan deg-s. Tenna-k err-as, mais daɣen les scènes i yellan dagi, deg ungal-agi, aṭas umadaɣ i yellan, aṭas ucali, aṭas ucerra, aṭas unemḍar, aṭas, voilà. Donc, le titre-agi yedda akked wayen yellan di tmacahut-agi. Tanemmirt-ik. Mass Naṣer, bɣiɣ kan ad s-d-tiniḍ i yinebgawen-agi-nneɣ isem-is wudem amezwaru n wungal-agi, neɣ le personnage principal, d yisem n baba-s. Ayɣer nekk ad d-yinin? Yella bab-is dagi. Awudam agejdan, isem-is Meqqran. Meqqran, baba-s daɣen d Meqqran nniḍen. N At Meqqran. Ad wen-d-ǧǧeɣ tamuffirt Umeqqran daɣen ad tt-tafem di taggara-s. Akka. Mačči ala Ameqqran i yellan, tella Nna Mekyusa, tamsergut, yella Dda Muḥend, Dda Meẓyan, tella Cabḥa. Llan akk wigad-agi. Dɣa, d acu-t uzamul i sɛan akk yismawen-agi tefkiḍ akkagi? Ɣas akka ulac-iten di tidet, di tilawt, d acu-t uzamul i sen-tefkiḍ deg wungal-inek? Acuɣer d Meqqran, acuɣer d Nna Mekyusa, xaṭer d... Donc, imi tamacahut teḍra di tmurt n Leqbayel, donc, ddmeɣ-d akk ismawen n teqbaylit, sqedceɣ-ten. Voilà, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ ismawen ijenṭaḍen, quoi. Donc, rriɣ Meqqran, Meẓyan, Mekyusa, Cabḥa, voilà, Jeǧǧiga, voilà, donc, d wigad-agi i icebḥen i tmacahut-agi, axaṭer teḍra di taddart n tmurt n Leqbayel. Donc, qqimeɣ dinna, ǧǧiɣ, bien sûr, ǧǧiɣ Dda Muḥend. Dda Muḥend yella, Dda Muḥend, Dda Muḥend d amɣar n taddart. D netta i iferrun timsal. Yal ma iɛeddi uzaylal ɣef taddart, neɣ sɛan akkagi, meḥsub taluft, d netta i s-d-ittafen tifrat. Axaṭer Dda Muḥend, nezmer ad d-nini, iḥuza-d cwiṭ si l'école, l'ancienne école. Donc, yessen taqbaylit, yerna yessen yeɣra. Voilà, donc, Dda Muḥend, bɣiɣ ad yili, axaṭer Muḥend, ulac taddart anda ur tettafeḍ ara Muḥend. Voilà, donc ǧǧiɣ-t s lebɣi-w. Tanemmirt-ik. Ihi ad nɛeddi ɣer usebter amenzu n wungal-agi. Ma tzemreḍ, a Mass Naṣer, ad ɣ-d-tiniḍ d acu yellan deg-s? Nekk, asebter amezwaru yessaki-yi-d, yefka-yi abeqqa neɣ iṣerfiq, fɛafɛeɣ-d. D awalen i yessexdem, yettmeslay-d ɣef Meqqran-agi, yeqqar yekker-d i taddart anida tudert ur teshil ara, tudert n umennuɣ n yal ass, tazzla, tudert n wurrif d uɣilif, yettruẓen timegraḍ, itetten amdan cwiṭ cwiṭ. Ikernu, yekreh iman-is, ad yesteqsay iman-is, iwacu d-luleɣ? Laẓ yerẓa tinzar, iḍarren cerrgen-d tfexsa, alluy d uṣubbu, asawen, iseddaren, akerker deg icerfan, ma d tudert, tibriḍin iḥerṣen, yennḍen. Acuɣer nekk i d-yefka aserfiq weḍris-agi? Axaṭer mi ara sekdeɣ akka deg-s, akka tkecmeḍ deg wungal s ṣṣehd, avec énergie. Ur truḥeḍ ara, tezziḍ ara, tennḍeḍ, wakken ad tkecmeḍ di taddart. S ṣṣehd. Acuɣer? Tugniwin-agi weɛrit, qessiḥit. Awal neqqar, qessiḥit daɣen wawalen-agi dagi. Akka. Annect-agi merra i yedder Umeqqran? Deg wannect-agi i d-yekker Umeqqran? D tidet? Meqqran, imawlan-is, oui, donc ça c'est les années 60, llan dagi wigad d-yecfan i yiseggasen-nni. D'ailleurs, Albert Camus, il a bien, nniɣ akka. Donc, ihḍer-d ɣef wayen yellan, ayen ttɛicin Leqbayel deg iseggasen-nni. Yenna-yak walaɣ, iwala arrac imecṭaḥ mi smerẓan akked yimcac, akked yeqjan, i wakken-nni ad d-ḥewṣen, voilà. Donc, d ayen i yellan, lmizirya, nniɣ-as, lmizirya d axxam-is. Di tmurt n Leqbayel di teswiɛt-nni, laẓ, lḥif, lexṣaṣ, asemmiḍ, ulac, voilà, donc, mačči d ayen i d-snulfaɣ, d ayen yellan, d ayen akk ddren ahat imawlan-nneɣ, llan wigad t-iddren, même nekkni taddart-nneɣ, armi d les années 80 i ɣ-d-tewweḍ trisiti. Donc, sinna yakk d akessar, Ulac, voilà, donc acu nedder. Donc ur meḥsub ur sɛiɣ d acu i d-rniɣ neɣ i d-snulfaɣ. D ayen walaɣ, d ayen i ɣ-d-ḥekkun daɣen imezwura. U d ayen d-uran daɣen wid yuran, Mulud Ferɛun, Mulud Mɛemmri, icebbeḥ Rebbi, zemreɣ ad d-iniɣ meḥsub d imeslayen kan i yemxalafen, wamma ayen yellan d yiwen. Dɣa d annect-agi i yewwin nekkini ad k-seqsiɣ ma yella ugaɣ belli tagi d tasemḍit, tasemḍit yettma c'est une introduction, c'est un avant-goût. Donc, i wayen tedder taddart d wayen ara d-yernun ar daxel. Ttmuzun akken dagi, telliḍ-d akka cṭaḥ n teḍwiqt, akken nwali ata acu ara d-mmeslayeɣ akk merra deg ungal-agi, ahan ad yili akkagi am usebter-agi amezwaru. Bien sûr, ilaq ad tefkeḍ ahat agzul, neɣ ad tefkeḍ akkagi lxiḍ. I wakken-nni, win ara yeɣren, imeɣri, ad iẓer anda tella, ad iẓer anda teḍra, amek yella umḍiq-nni, amek tella tallit-nni. Voilà, donc akkenni, meḥsub, il va cerner le sujet, ad iwali meḥsub teḍra deg yiwet n taddart, anda llan akk lecɣal-agi, umbeɛd tamacahut ad tkemmel, bien sûr. Amek tettwaliḍ a Dda Lmulud tirmit-agi n tira, d timli n tlufa d wuguren i tettidir tmetti-nneɣ, neɣ ahat d tifrat i wuguren-is? Zemreɣ ad d-iniɣ d tanagit, axaṭer tenna-yi-d yiwet akkenni, xedmeɣ akked-s dɣa tadiwennit akkagi, tenna-k yal amaru, chaque écrivain i yuran ungal-is amezwaru, itteddu-d kra si tudert-is, seg wayen yedder netta. Eh ben, ufiɣ-t d tidet, xaṭer tugniwin-agi d-fayeg d-ḥkiɣ dagi, llant tigad mačči meḥsub, mačči d alɣiw kan i t-id-yurwen, ddreɣ-tent. Ɛaceɣ-tent. Hedreɣ-d ɣef tefsut n 80, tafsut n 80 ddreɣ-tt-id nekkini, am akka tt-id-ḥkiɣ dagi. Am akken tt-id-ḥkiɣ dagi, i tt-ddreɣ nekkini. Donc, mačči d asnulfu i tt-id-snulfaɣ. U wagi yedda-d meḥsub mebla lebɣi-w, ur xemmemeɣ ara ɣur-s meḥsub, ilaq ad sedduɣ aya, ilaq ad sedduɣ aya, ilaq ad d-iniɣ aya. Voilà. Donc, amek ara m-d-iniɣ ma d tifrat? Ur ẓriɣ ara, acu kan, qqaren-as anwa i d aḥbib-ik? D win i ak-yemlen lɛib-ik. Donc, ma temliḍ-as i yiwen anda ixuṣ, neɣ anda t-yuɣ, ahat tezmer ad tili tifrat din. Aseqsi nniḍen, wagi, ilmend n wayen akka d-uriɣ, dɣa, imi tiqriḥin-agi merra i tedder tmetti-nneɣ, lɣaci-nnes n tallit-nni akk merra, ur tugadeḍ ara ad tesnedfeḍ kra n tilla n kra n medden? Neɣ amek twalaḍ ayagi? I tura nekkini llant kra n tugniwin neɣ kra n les scènes dinna, kra n yineḍruyen, u ahat, lukan ad ten-twaliḍ, llan aṭas n yemdanen i